Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Rohingya baf báiyain ókkol, aijjar hóbor gán fottí ekzonolla zorurot. Fúniyóre beggúne share goríba buli acá gorómor. Ek lombor hóbor óilde Miyolainge zedún MP ókkol asé, ínoré miting gorí hoódde ki, mocuwara gorí, aññí sain gorí di, muúntu tuáñra elekcon goríbolla ki goró, toiyar goró. Ar zedún prenir mazé larái solér, ínor bagi lidar ókkol dhaikké. Ínoré hoódde ki, tuáñra átiyar eribá náki añáráttu mariyóre era foribó. Te oinnagúne manibó hoór, Bormar Thómi Naingi no manibó hoór. Thómi Naingi no manilé, toi hámaka Thómi Naingoré mara no forer, toi militerire hoó diyé de, militeri loi mocuwara goijjé. Militerire hoódde ki, tuáñra Arkanoré zeilla gorí faro, héilla gorí céc goró larái. Arkanor bagi céc goró, añáttu ar ejen ki gorá foré, elekcon gorá foré. Te yíanolla miting goijjé. Te héçe embasitar ókkol zaiyóre Thómi Naingor loi dola no óiye. Tui de eçé yó no manor baade Arkanolla dase Rohingya ziín asé híine bidecór mazé ICC mazé ki goijjé, bisar tuillé de tui hoi faros. Te yíanor babute ki hoós? Héen hoibar ite hoódde ki, hoódde ICC mazé ítarar ekkán mosola no. Añárar Arkanor mazé 100tán mosola asé, 100tán koum loiyóre larái ór. Híin hoóde ICC ye tarár hotá no fúnibar, ICC ye tarár bisar gorí no dibó. Ar ARSA r báiyain, ARSA r báiyain de ziíne bóle larái gorér, híin tarár loiyóre alliance goríbolla uggúa alosona goríbolla hoiyé. Toi ite hoódde aññí híyan accept no gorí, kintu tará añáráre marer, añára yó tarár loiyóre tíai zaiyum. Toi héen óile ite hoódde añára Bormar sorkar loi larái goríyóre añárar am maincóre no mare hoóde. ARSA, ARSO ziín asé, íine hoóde añárar am maincóre marer. Íin duniyai no dekér néki? Ite hoódde. Te añárar ARSA, ARSO báiyain de bóle tarár maa boinain beci beci luksan gorér, nidoci manúic ókkol. Ite tuler de. Toi itará beci dhorar, Mog bagi ókkole añárar báiyaindóre.